Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Apa kabar sobat sekalian? Semoga baik-baik saja. Jumpa lagi di channel Delgo. Kali ini kita akan membahas info kesehatan yang ada di sekitar kita, yaitu 7 penyebab batuk tidak berhenti dan tenggorokan gatal. Ini sesuai yang dilansir oleh cnnindonesia.com. Langsung saja kita baca dan kita ulas. Dan ini hal yang sangat menarik ya untuk dibahas karena berada di tengah-tengah kita. Baik, langsung saja kita baca dan kita ulas. Jakarta, CNN Indonesia. Batuk yang tidak berhenti dan tenggorokan gatal dapat terasa sangat mengganggu. Kondisi ini tak jarang membuat tubuh jadi kurang nyaman. Batuk sebenarnya memiliki tujuan tersendiri untuk mengeluarkan lendir yang menyebabkan tenggorokan jadi gatal. Hanya saja keadaan seperti ini seringkali tidak tertahankan sehingga Anda jadi tidak bisa beristirahat dengan tenang. Penyebab batuk tidak berhenti dan tenggorokan gatal. Melansir dari headline, batuk tak kunjung berhenti dan tenggorokan gatal dapat disebabkan oleh beberapa kondisi berikut. 1. Alergi. Tenggorokan gatal seperti menggelitik dan batuk yang keterusan bisa dipengaruhi oleh alergi. Alergi terjadi saat tubuh melepas antibodi untuk mempertahankan diri dari zat asing. Reaksi alergi pada setiap orang umumnya berbeda-beda. Ada yang disebabkan serbuk sari, bulu hewan, udara dingin, sengatan serangga, pengaruh makanan, serta obat tertentu. 2. Gejala flu biasa. Gejala flu biasa seringkali memicu rasa gatal di tenggorokan. Kondisi ini umumnya disebabkan karena paparan virus. Ketika Anda mengalami flu, tenggorokan terasa gatal karena adanya lendir mengalir ke bagian belakang sehingga mengakibatkan batuk sebab saluran pernafasan terganggu. 3. Faringitis. Faringitis atau radang tenggorokan adalah kondisi peradangan yang terjadi di bagian faring, yaitu tenggorokan. Penyebabnya bisa karena bakteri atau infeksi virus influenza, Epstein-Barr atau rhinovirus. Salah satu gejalanya yaitu gatal di tenggorokan dan terasa nyeri. 4. Sinusitis. Sinusitis dapat mengakibatkan batuk tidak berhenti, tenggorokan gatal dan mengalami gejala seperti flu atau pilek. Infeksi sinus menyebabkan produksi lendir atau mukus jadi lebih banyak. Cairan lendir itu berada di rongga hidung dan bisa masuk ke tenggorokan yang akhirnya terjadi batuk. 5. Reflux asam. Jika Anda menderita reflux asam atau penyakit gastroesophageal reflux atau GERD, asam di perut ini dapat naik kembali ke kerongkongan dan menyebabkan rasa geli. Ketika zat asam dari perut itu naik ke kerongkongan, Anda juga akan mengalami batuk seperti tersedak. 6. Kanker tenggorokan. Nah, ini lebih parah ya, kanker soalnya. Kanker tenggorokan adalah kondisi kanker yang berkembang di jaringan tenggorokan. Sel-sel kanker yang sedang tumbuh ini memicu sejumlah keluhan seperti batuk kronis, tenggorokan gatal, suara serak, kesulitan menahan makanan, hingga telinga berdengung. 7. Postnasal drip. Postnasal drip merupakan keadaan setelah sembuh dari flu. Dalam kondisi ini, lendir dari sakit flu masih berada di bagian belakang hidung dan tenggorokan. Lendir tersebut berpotensi menumpuk di saluran pernafasan sehingga tenggorokan menjadi gatal saat batuk. Cara mengatasi batuk tidak berhenti dan tenggorokan gatal. Apabila gejala yang dirasakan hanya batuk ringan dan tenggorokan gatal, Anda bisa mengatasinya dengan perawatan di rumah berikut. 1. Bergumul dengan air garam supaya mengurangi pertumbuhan bakteri di dalam mulut. 2. Minum obat OTC over the counter yang dijual bebas di apotek tanpa perlu resep dokter atau menggunakan semprotan tenggorokan. 3. Perbanyak istirahat sehingga tubuh bisa meningkatkan sistem kekebalan tubuh. 4. Anda bisa memperbanyak minum air hangat atau teh herbal hangat untuk meredakan batuk dan rasa gatal tenggorokan. 5. Penggunaan humidifier tidak hanya membuat kelembapan udara terjaga, tapi bisa mengatasi gatal tenggorokan akibat udara kering. Jika batuk tidak berhenti, tenggorokan gatal sudah berlangsung selama 1 minggu dan muncul gejala lain yang lebih berat, segera periksakan diri ke dokter. Ya, itu ya sobat sekalian, pentingnya kita memperhatikan tentang batuk yang tidak berhenti, dan ini patut diduga apakah ada
penyebab yang itu justru akan memperparah kondisi tubuh kita. Dan memang hal-hal yang batuk itu hal biasa dan semua orang pasti mengalaminya ya. Tidak ada orang yang tidak pernah batuk selama hidupnya. Tetapi kalau itu terus-menerus ya, dan itu sifatnya jangka waktu panjang, maka perlu kita ya maka kita perlu melihat itu sebagai hal yang serius ya. Ada banyak hal yang bisa kita dalami ya terkait dengan batuk sesuai dengan kondisi masing-masing. Nah, apa yang perlu dipahami ya, kita harus ketahui batuk kita itu batuk seperti apa ya, apa penyebab batuk yang tidak berhenti-berhenti. Nah, itu sudah dijelaskan di sini ya. Penting buat kita untuk mengetahui batuk supaya apa? Supaya tahu ya bagaimana kita mengobati. Yang satu ya karena alergi. Nah, tenggorokan gatal seperti menggelitik dan batuk yang keterusan itu bisa juga karena alergi ya. Semua orang itu tergantung kondisi masing-masing. Ada alergi dan alergi itu salah satunya dikeluarkan dengan batuk ya, untuk melepaskan antibodi untuk mempertahankan diri dari zat asing ya. Ada alergi karena debu ya, ada udara dingin, kemudian bulu hewan, serbuk sari, serangga ya, sengatan serangga, pengaruh makanan, obat tertentu. Jadi bisa bermacam-macam tergantung kondisi masing-masing. 2, gejala flu biasa. Nah, ini juga hal biasa ya. Makanya perlu kita klarifikasikan dari 1 sampai 7 itu mana yang lebih banyak penyebab batuk yang menyerang kita ya, batuk terus-menerus. Nah, kalau gejala flu biasa itu sering gatal di tenggorokan ya. Kondisi ini umumnya disebabkan karena paparan virus. Nah, ketika mengalami virus ya, ini biasanya akan terus-menerus. Jadi ini terkait dengan paparan virus, yaitu gejala flu biasa ya, yang kita batuk terus-menerus ternyata juga itu karena virus. Nah, atau yang ketiga, faringitis. Nah, faringitis atau radang tenggorokan ini juga hal yang perlu diperhatikan, karena radang tenggorokan adalah kondisi peradangan yang terjadi di bagian faring, yaitu tenggorokan ya. Karena ini sudah entah itu karena makanan ya, bisa karena bakteri, infeksi virus influenza dan lain sebagainya. Yang keempat, sinusitis. Nah, ini sinusitis agak berat ya, karena dapat mengakibatkan nggak berhenti itu ke tenggorokan gatal dan mengalami gejala seperti flu dan pilek. Ini bisa muncul lendir dan mukus lebih banyak. Atau yang kelima, reflux GERD atau asam yang naik ke tenggorokan yang menyebabkan batuk. Dan yang paling parah yaitu kanker ya, dan juga postnasal drip. Jadi itu ya sobat sekalian ya, hal yang perlu kita perhatikan dan kita tidak boleh anggap remeh tentang pentingnya ya batuk. Kenapa kita itu batuk terus-menerus jangka waktu yang lama, dan supaya kita tidak lebih parah, kita harus memberikan perhatian. Satu hal yang bisa saya rekomendasikan adalah selain menjaga kondisi tubuh agar tidak cepat sakit, salah satunya adalah meningkatkan imunitas tubuh ya. Imunitas tubuh yang bisa kita usahakan adalah mengkonsumsi produk kesehatan, yaitu propolis. Propolis ini adalah produk turunan lebah yang manfaatnya luar biasa, dan propolis yang saya rekomendasikan yaitu yang ini. Ini adalah Turkish Propolis Ruqyah ya. Ini ada produk premium karena sudah memakai nanoteknologi ya, karena kita ketahui nanoteknologi itu dapat meningkatkan kelarutan dan meningkatkan kelarutan dan penyerapan oleh tubuh, artinya dapat cepat menyembuhkan penyakit ya. Manfaatnya apa saja? Dapat antara lain dapat mengatasi penyakit non medis, kolesterol, asam urat, diabetes, stroke, luka ringan, batuk, pilek, tumor, mah, kanker ya, ginjal, amandel, jantung, sinusitis dan lain sebagainya. Jadi ini hampir bisa mengatasi berbagai penyakit ya. Jadi sapu jagat, bisa praktis ya, produknya praktis dari propolis ini, tapi manfaatnya luar biasa. Untuk varian selanjutnya yang juga saya rekomendasikan ini untuk nutrisi otak ya. Ini adalah Turkish Propolis Ruqyah Brain.
Manfaatnya dapat memberikan nutrisi pada otak, meningkatkan konsentrasi, membantu pemulihan stroke, membantu proses pertumbuhan pada anak dan remaja, meningkatkan stamina, mengatasi gangguan migrain, vertigo, sakit kepala, stres, kepala pening, meningkatkan kecerdasan pada anak, memudahkan anak dan remaja mereka menghafal pelajaran, dan juga dapat menutrisi otak orang dewasa yang suka lupa atau pikun. Kemudian keunggulan dari TPR ini antaranya sudah mendapatkan sertifikat halal dari MUI, sertifikat dari BPOM, dan sertifikat dari INEA, International Nano Entrepreneur Association. Kemudian juga penggunaannya mudah, tinggal meneteskan TPR ini sesuai berat badan tubuh. Misalkan berat badan tubuh 60 kg, berarti 6 tetes dikonsumsi 2 kali. Untuk terapi berat bisa 3 kali pagi, siang, dan malam. Jangan lupa untuk selalu menjaga kesehatan imunitas tubuh dengan konsumsi rutin Turkish Propolis Ruqyah, atau juga bisa mencoba produk herbal kami yang lain, yaitu madu hutan ya. Variannya banyak, ada madu hutan Riau, Flores, Kalimantan, dan sebagainya. Semua link pembelian ada di deskripsi, atau bisa kunjungi toko online kami di Algo, di Tokopedia atau Shopee, dan ada gratis ongkir. Itu saja yang bisa saya sampaikan, semoga bermanfaat. Jangan lupa like, share, dan subscribe. Sampai jumpa lagi. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.